Cara membuat obat serak untuk burung. Hanya menggunakan bahan ini, serak dan batuk pada burung Anda sembuh. Berikut cara membuatnya. Pertama, siapkan parutan. Lalu siapkan plastik. Dan yang paling penting, siapkan bawang putih, cukup 1 siung. Setelah siap semua, gunakan plastik untuk alas memarut. Parut bawang putih hingga setengah siung saja. Ambil cepup air minum burung. Angkat parutan bawang putih bersama plastiknya. Peraskan bawang putih ke dalam air minum burung. Masukkan kembali cepup air minum tersebut ke dalam sangkar. Ganti setiap 1 hari sekali, sampai burung itu sembuh. Selamat mencoba. Jangan lupa subscribe, like, dan share. Terima kasih.